Helo da. Mi fyddwn ni nawr yn siarad am wragedd Gweddwon. Mae nifer fawr ohonyn nhw yn cael sylw yn y Beibl. Ac mae'n bwysig bod ni yn cydnabod y cymeriadau sydd yn yr ysglythyr, nifer fawr ohonyn nhw yn ddienw. Gweddwon. Arglwydd i ni'n ceisio canolbwyntio'r meddyliau nawr ar wragedd Gweddwon sydd yn y Beibl, ac yn y Testament Newydd yn arbennig, a'r ffordd mae Iesu'n ei trin. Helpa ni i werthfawrogi amgylchiadau y sawl sydd yn llesg, yn unig ac yn ofnus yn ein cymdeithas ni, a bod yn ymwybodol o'r cyfleoedd sydd gennym i fod yn deulu amgenach iddi twy. Amen. A'n darllen ni heddi yn troi at Efengylig, pennod 7, adnodau 11-17, ac yna troi mlaen yn yr un Efengyl i'r 20fed bennod, adnodau 45, ac ymlaen ychydig o fyny. Ceir 80 o gyfeiriadau Beiblaidd at wragedd Gweddwon, ac yn ôl y gyfraith Iddewig, roedd angen ei gwarchod a'i handrydeddu. Yn arbennig y sawl a gollodd ei gwir a hwythau heb fab. Ystyrid bod cyfrifoldeb teuluol gan berthnasau teulu'r gŵr drostyn nhw. Ac os oedd na frawd di-briod, roedd disgwyl iddo fe yn ôl y drefn Iddewig i gymryd y wraig weddw yn wraig iddo fe. Roedd yn cael ei ystyried gyda'r bobl oedd yn fregus ac yn ddiamddiffyn. Ac allan nhw fynd i'r ceiau id a chasglu o'r gweddill y cynheia, fel i ni'n clywed yn yr enghraifft o stori Ruth. Yn y ddwy stori o Efengylig, roedd yr awdur am nodi bod Iesu'n sylwi arnyn nhw ac yn ei gwerthfawrogi. Cydymdeimlwyd gyda'r naill wrth iddi gerdded ochr yn ochr ar Elor. Elor ei hunig fab, ac ynte wedi bod yn gofalu amdani. Wrth wneud hyn, roedd nid yn unig yn dileu ei galar o adfer y mab, ond yn sicrhau statws a chynhaliaeth iddi yn y gymdeithas eto. Mae'n ddarlun o adnewyddu a chyfannu bywyd y weddw drachefn. Bydd y stori arall yn sylwi ar gyfraniad y weddw, ac mae'r darn arian lleia ei werth yn cael ei roi fel bod hise'n rhoi o'r gorau gallai, yn hael yn ei thlodi, gan mae rhoi o'i arian sbar y wnaeth y rhan fwyaf, ond fe roiodd hon y cyfan mwyn addoli yn y lle cysegredig. Nodwyd yn y cyflwyniad nad oes rhaid i wraig weddw fod yn oedrannus. Gwydder Iddewon yn dda am farwolaeth dynion ifanc, gan adael ei gwragedd yn ddiamddiffyn ac heb gynhaliaeth. Nid oedd statws i wraig, a'i phrif swyddogaeth yng nghyd-destun Iddewiaeth gynnar oedd cyflawni dyletswyddau yn y tŷ a magu teulu. Dyletswydd pob gŵr oedd sicrhau meibion, gan fod y bachgen yn y gyfundrefn batriarchaidd yn golygu parch ac anrhydedd. Ond yn amlach na ffidio, roedd y wraig weddw, fel yr un o bentref nain, angen rhywun i'w hamgyleddu. Heddiw, bydd y gwedydd cyfoethocaf yn darparu i'r anghenion a'r anghennus yn ôl ei gofyn ac nid yn ôl rhywedd neu hoedran. Eto, yn y gwedydd clotaf, nid oes darpariaeth felly, ac y mae'r gofyn
yn un sylweddol iawn, ac yma yna bwys beth yw ei hoed a beth yw ei hamgylchiadau. Bydd pwyslais y wasg ar yr angen am addysg a darpariaeth meddygol efallai yn y cymunedau tlawd yn y byd, ond mae'n anghenion yn y gymdeithas sydd mewn cynifer o wledydd, y grwpiau llai yma, ac y mae'n gyfrifoldeb i'w gwarchod hwythau hefyd. Mae angen ar yr henoed, yr unig a'r bregus, gael gradd o ofal sydd yn dangos parch ac yn rhydedd iddyn nhw. Pwy sy'n cyfrannu goffre mudiadau fel cronfa achub y plant neu gymorth Cristnogol? Yn rhyfeddol bydd y clodion eu hunain yn cyfrannu hyd orau ei gallu, am eu bod yn gwybod beth yw angen. Bydd ergyd yr ynesyn yn lyc mor wir heddi ac eriod. Rhoi o'n arian sbar y bydd llawer o'r cyfoethogion, ond rhoi o'i gorau, ei prinder, a wna'r clodion yn aml. Pan ddaw'r apeliadau gan y mudiadau dyngarol, bydd llawer yn troi cefn ac yn cael drws yn glep. Dros gyfnod y Nadolig yn arbennig, a fyddwn ni'n effro i wir angen pobl eraill. Diolch am bob rhodd, boed hi'n fach neu'n fawr, ond pryn y byddwn yn rhoi'n hael, yn rhoi nes ein bod ni'n teimlo'r golled. Beth yw ein llun ni o heilioni? Llun Iesu oedd sôn mewn weddw'n rhoi'r hatling, ac roedd Iddewon yn deall hynny yn dda. Tybed a wnawn ni heddi. Gweddiwn. Trigarhaw wrth ei marglwydd yn ein cybyddod di-feddwl. Mae yna rhyw elfen o'r Scrooge yn perthyn i'r mwyafrif ohonam. Mae'n fyd heb feddwl am angen eraill, heb fesur ein heilioni ni. Cyfaddefwn ein bod yn o'r aml yn meddwl am ein anghenion ein hunain yn gyntaf, heb roi llawer o amser i ystyried pwy sydd â'i boliau a'i cypryddau'n wag, heb syniad o ble daw'r pryd bwyd nesaf.